back to Mazda 25. Ayo, ini udah, bak kumpul loh. Mana tuh baru mulai yo. Baik kok caranya katanya banyak tapi udah pitir ah. Malin. Kuku tuh kau jadi randiang. Kita akan membahas tentang 5 menu masakan Padang favorit. Waduh. Kalau kamu mencari menu masakan Padang yang berbeda untuk lidah kamu, datanglah ke Sahaja. Terima kasih saja kita udah ditraktir makan. Di Jalan Kiai Maja. Oh iya benar. Oh iya. Depan rumah sakit Pertamina. Kita mulai dari nomor 5. Nomor 5 ini adalah sebuah makanan yang sangat khas sekali Padangnya, tetapi biasanya makanan ini dikombinasikan dengan kuah, yaitu cengek. Jange Cabai kecil. Cengek mah lu tuh kalau diinjek lehernya nangis. Itu cengeng. Wah. Jange kan, janya jarang. Ngenya apa? Jarang makan jange. Ngantor. Jarang ngepot. Jarang di SMS. Iya. Jarang ngehubungin. Iya. Jarang ngemil. Jarang ngambil. Biasanya kerupuk kulit ini dipadukan dengan bumbu. Wah, bumbu gulai. Gulai. Habis itu kan nunggu empuk ya Pak ya. Itu jadi enak. Wah. Dan ini saking populernya sampai ada pepatahnya. Apa? Kamu seperti kerupuk lupa kulitnya. Kacang. Lagi juga kalau kacang kamu kayak kacang lupa Garuda. Wah. Nomor 4. Topi gua bagus gak? Ada ayam pop. Woi. Oh, ayam pop. Iya. Ini sesuai lagunya. Ayam pop. Ayam pop. Ayamku. Iya. Yang kayak ini. Rosalinda ayam pop. Ayam pop. Dia udah main lagi sih apa telenovela. Enggak di Padang sekarang Rosalinda. Nasi uduk ayam pop. Ayam pop. Iya. Ayam pop ini adalah ayam pucet. Hah? Ayamnya pucet seperti ini dimasak, dikukus dengan santan. Mirip-mirip opor lah ya. Iya mirip Kelihatan apa, tuh tapi ayam ini. popnya tuh. Angkat dikit Pak. Angkat dikit. Ayam pop. Biasanya disajikan dengan bumbu istimewa dan ini biasanya dipesan dulu nggak disajiin. Mas saya mau ayam pop. Biasanya gitu. Oh, special request jatuhnya. Special request. Karena dia harganya nggak mahal. Lah, juga tidak Mahal murah. bos, mahal banget ayam pop ini. Oh iya. Wah, ayam pop enak lah. Untuk kita makan gratis. Woi, makasih saya. Tapi ayam pop tuh biasanya kan nggak enak ya kalau pakai ayam broiler ya, enaknya tuh ayam kampung. Betul. Ini kita mau gimana sih ini dibahas beneran atau gimana? Lucunya di mana nih? Lucunya di sini. Ayam pop itu ketika lo ditanya, apa itu lagunya Hansel? Ayam pop. Angkot. Kamu nak rock. Kamu dangdut. Kamu apa? Ayam pop. Ayam pop itu adalah ketika lo mantap melangkah ke selanjutnya sama pacar lo. Karena ayam pop itu aku yakin menikahi Poppy. Wah. Mana gua tahu. Ayam pop tuh lo baru bangun tidur. Begitu buka pintu ada Ayu, Wah, ya ini. Amel. Keluar lagi. Ayu, Yayam, Yayam. sama Poppy. Jadi, Wah. hai, Yam, Pop. Ayam pop itu gini, ada bencong dikagetin. Ayam pop. Nomor 3. Nomor 3, ini adalah makanan favorit saya, yaitu gulai kikil. Gulai kikil tuh, itu bikinnya dari kulit muda, makanya namanya gulai kikil. Karena bikin dari kulit muda. Kalau kulit tua apa? Bukan kikil. Ini enak banget, dia pakai bumbu gulai, makanya dibilangnya gulai kikil. Sajikan nggak perlu hangat juga nggak apa-apa, tapi yang penting Beriman ya. pakai nasi secukupnya, zet gitu, agak heboh dikit itu baru untuk kikil enak. Itu lucunya apa? Itu namanya gulai kikil. Itu udah lucu banget. Kamu mesti gimana kita nih? Ya, kalau ke masakan Padang mesti ada gulai kikil gitu. Kulit muda itu adalah ketika gini kan. Ketika lu bekerja terus selama tahun tiba-tiba pergi ke Bali. Yeay, kulit muda. Apa? Aku liburan deh. Iya. Aku liburan. Kecil ya. Itu jauh banget ya. Ketika lu adalah kerja di TV, mau kemana kamu? Bawa mic. Kulit muda. Aku liputan. Cokap
kan di kulit muda. Kenapa sih? Aku lagi mudik. Lucu. Gue patahin jari coblosan lu, gue patahin nih. Hah? Ih, itu apa yang jatuh ke tanah? Apa? Kulit muda. Apa tuh? Emang kulitnya si kuda. Jatuh. Diseset. Nomor 2. Nomor 2 itu adalah kakap. Hah? Kepala kakap. Kepala kakak. Oh iya benar. Iya. Kepala kakap. Iya. Itu penting juga. Biasanya memang disajikan kalau Penting. Wah, katanya nggak boleh ngomong jorok. Itu soal yang penting, pentung. Soal yang penting. Ting tong. Wah, Penting. Apa tuh? Panteng. Ini terputar-punting. Kotak-kotak Oleh kakap ya, itu penting Iya. juga tuh. Ada di menu masakan Padang. Salah satu yang terbaik dan dicari buat para penggemar masakan Padang. Kalau kepala ikan kuning kan dari timur. Biasanya makan pakai papeda. Betul. Itu adalah papeda. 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 Apa ya? Ini papeda. Beda. Nih papeda. Ih, ngeper dah. Iya. Bah, papeda. Apa tuh? Bah, peda ada ikan. Peda. Wah, itu jokes udah pernah Itu semua. di trotoar ya? Ikan pedanya di trotoar. Oh, bisa Jadi kotor lagi next game, Bos. Orang Palembang main ke Padang. Nah. Mas Bro, pesen apa? Papeda. Apa tuh? Pempeda. Papeda itu dia nanya, itu apa tuh ya yang dari singkong diragi? Tapeda. Tapeda. Habis itu Iya, apa udah. namanya? Tapeda. Jadi lembek. terus Tapeda. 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 Nanyanya orang Padang. Iya, iya. Tadi itu juga Iya, kalau Emang ke Padang. Nomor 1. Nah, Yuk, sebelumnya nomor 1 kita nyanyiin dulu. Karena merendang patah. Merendang patah. salah lagu mah. Ke kiri, ke kiri. Ke kiri dan Itu kan itulah ke kanan, kalau kan ke kanan. Yang pertama otomatis kalau ini selalu ada dijual di mana-mana. Bahkan bukan restoran Padang pun jual. Rendang. Rendah. Kenapa nomor 1? Karena memang dinobatkan sebagai makanan terenak di dunia rendang. Betul. Kenapa dinamain rendang? Karena dia direndam dalam bumbu sampai begadang. Wow. Aman, baru menyerap. Betul betul. Beneran itu? Emang enak begadang, Pak. Nggak tahu deh gua ngarang. Tapi masaknya emang lama banget, Pak. Kayak slow cook. Bukannya rendang itu dimasak lama banget tuh, ada rentetan dangdang pindah kemari. Apa dadang yang direntet? Itu mah namanya daging hijrah. Enggak, rendang itu karena yang rendam orang Padang. Itu juga bisa tuh. Rendang rendang Sunda. Enggak sih. Ya, tadi udah mau enggak kan? Tapi kan ketawa dulu kan. Tapi rendang itu bisa didengar dan enak ya. Apa tuh? Karena rendang itu rekaman nasyid desa Angkasa. Ini apa? Angkasa. Angkasa. Namanya desa Angkasa. Gua Google Map dulu. Enggak. Rendangnya kulit lembut. Gendang. Iya. Rendang itu si Dadang lagi nyetir. Di depan ada yang berhenti. Rendang. Nah, ternyata si Dadang itu karena capek naik mobil, akhirnya dia naik motor. Rendang. Dua tak banget. Dua tak bos. Stop only. Orang menyangka lagi vlogging, Pak. Rendang. Si Dadang ngoli tongkrong. Oke, kita tutup sampai.